Dios me los bendiga, los saluda la pastora Odalis Rodríguez, los saludo en este día compartiendo con ustedes el devocional que se titula Jehová es mi pastor y nada me faltará. Salmo 23. Jehová es mi pastor y nada me faltará. En lugares de delicado pasto me hará descansar. Junto a agua de reposo me pastoreará. Confortará mi alma. Me guiará por sendas de justicia por amor de su nombre. Y aunque ande en valles de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirá aliento. Aderezas mesa delante de mí, en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Y ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa de Jehová moraré por largos días. Salmo 23. Entendemos un poco a qué se refiere David cuando decía, el Señor es mi pastor, nada me faltará. En los tiempos bíblicos, un pastor de oveja inspeccionaba las áreas de descansos y también el pastor vigilaba constantemente y cuidaba su rebaño antes de llevarla a aquellos lugares que ya él había seleccionado para que ellas comieran, bebieran en el día. Por lo que los llevaría ahí a menos que fuera un lugar seguro. El pastor tenía su vara con la que defendía las ovejas de los animales salvajes, poniendo en riesgo sus propias vidas, y las ovejas le seguían pues al pastor, ya que ellas confiaban plenamente en él. Además, el pastor ungía sus cabezas con aceite, y te preguntarás, ¿para qué hacían esto? Y te voy a decir, en la región donde David pastoreaba, existía una mosca que ponía huevecillos en las narices y en las orejas de las ovejas. Después, unas largas gusanos, porque se convertían en gusanos, entraban en su cerebro, causando literalmente que ellas se volvieran locas, y por la desesperación azotaban su cabeza contra rocas o árboles para detener la desesperación hasta quitarse la vida. Y al pastor tomar el aceite y ungir con aceite sus cabezas, se evitaba que las moscas depositaban en ellas sus huevecillos. Hasta en el más mínimo detalle, las ovejas eran confortadas por su pastor. Si nosotros aseguramos que Dios es nuestro pastor, si nosotros tenemos la certeza de que nuestro Jesús de Nazaret es nuestro Padre Celestial, ¿de qué deberíamos de angustiarnos si Él ha prometido que se encargará de todo? Si el Señor es nuestro pastor, ¿por qué angustiarnos cuando nos lleva a nuevos lugares? Cuando Él selecciona en cada día lo nuevo que Él tiene para nosotros, siendo que Él como pastor ya estuvo previamente en ese lugar y se cercioró de que no existen peligros en ese caminar, en ese lugar donde vas a ir y vas a trabajar, vas a convivir con tu familia o donde vas a estar en este día. ¿Por qué angustiarnos cuando, al igual que un pastor, nuestro Señor tiene una vara con la que nos defiende de nuestros angustiadores? Esa vara es la autoridad que nos ha delegado.
y que se ejercita con comunión. En buscarlo a Él en oración y en ayuno. En buscar la palabra, en meditar la palabra. En ejecutar la palabra con autoridad, poder y dominio. Y hay una vara llena de poder en ti para ahuyentar tus enemigos. Solo tienes que empezar a usarla. Solo tienes que tomar la decisión en este día de tomar la autoridad, el poder y el dominio que el Señor te ha dado y ejercer en este día la palabra. Y tal vez la mosca que pone huevecillo en las ovejas no es un problema para nosotros. Pero ¿qué hay del enemigo que borbandea nuestra mente con mentiras o pensamientos negativos? Y si se lo permitimos, perdemos la cabeza. Caemos en depresión, en angustia, en tristeza, en desánimo. Para ese merodeador también existe un aceite que le ahuyenta. El Señor nos ha dado el aceite de su unción. Aquel aceite que nosotros debemos de tomar cada mañana y ungir nuestras coronillas. Que cada día en tu cabeza haya aceite. Que el aceite significa la unción del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, sanándote, protegiéndote, apartándote para comenzar un nuevo día. Nuestro pastor también ha aderezado nuestra cabeza con el poder del Espíritu Santo para ahuyentar esos pensamientos negativos y evitar que hagan nidos en nuestra cabeza. Cada vez que esas moscas intenten depositar sus huevecillos de maldad en tu cabeza, en vez de azotar tu cabeza contra la pared tratando de saber cómo Dios resolverá tu asunto, o de perder tu vida con esas preocupaciones, incertidumbre, y cómo haré y cómo será, mejor decide en este nuevo día activar la unción que hay en ti. Y comienza en este nuevo día declarando que la mosca que sobre ti ande rondando no tiene autoridad en el nombre poderoso de Jesús. Haz esto en el nombre de tu pastor, Jesús de Nazaret, y las moscas desaparecerán. Toma la autoridad, el poder y el dominio en la palabra y declara en el nombre de Jesús que la sangre de Cristo es apagando, destruyendo todo dardo del infierno, aún todo dardo que el hombre quiere enviar a tu cabeza. Jesús es el buen pastor y estuvo dispuesto a dar su vida por sus ovejas, para que en Él nos reconfortemos en estos momentos. Él ha dado todo por nosotros y estoy seguro que eso es nuestra realidad hoy, en este nuevo día. ¿Cómo no honrarle? ¿Cómo no confiar en Él? ¿Cómo no confiar en esas veredas las cuales hoy Él te lleva? Sin tantas veces te has probado que Él es el buen pastor, entonces hoy decide entregar tu vida a Él y decirle: Señor, dejo la angustia a un lado y voy a ti, Jesús de Nazaret, porque sé que tú eres mi buen pastor. Sé que tú has justificado mi vivir. Confío en ti. Confío en ti, Jesús de Nazaret. Un hijo de Dios debe dormir y vivir en paz, pues nuestra paz no depende de las situaciones, sino del pastor que nos guarda. El día de hoy te invito a que confíes en tu buen pastor y en verdad nada te faltará. Encomienda a Jehová tu camino y confía en Él y Él hará. Ahí donde te encuentras, es una promesa que el Señor nos ha dado.
En este día levanta tus manos donde te encuentras y di junto conmigo: Jesús, gracias por un nuevo día, por una nueva oportunidad. Hoy, Señor, declaro y decreto que tú eres Jehová. Tú eres mi pastor, que nada me faltará. Que en esta hora tú unges mi cabeza, unges con aceite fresco mi copa. Dile gracias por ese aceite que está ahora mismo fluyendo, ungiéndome con el poder de tu espíritu, alineando mis pensamientos para comenzar un nuevo día, activando la unción y declarando que todo lo que se haya levantado contra mi vida, por un camino vino, pero por 7 se va completamente destruido. Y que tú, Jesús de Nazaret, mi buen pastor, estás conmigo. Vas delante de mí preparando nuevos caminos, abriendo nuevas puertas y nuevas oportunidades. Padre, te damos gracias por este nuevo día. Te damos gracias por tu palabra, por tus promesas. Te damos gracias porque confiamos en ti. Y declaramos y decretamos, Señor, que comenzamos en este día y que tú eres nuestra confianza, que tú eres nuestra fortaleza, que tú eres nuestra paz, que tú eres nuestro auxilio, que tú eres nuestro pronto refugio. Padre, te damos gracias porque tú nos guías en este día por sendas de justicia por amor a tu nombre. Padre, dile gracias porque aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estás conmigo. Tu vara y tu callado me infundirán aliento. Dile, Padre, gracias por lo que estás haciendo. Gracias por lo que vas a hacer en mi vida. Y gracias por la oportunidad de hoy poder ir a ti y decirte gracias. Confío en ti. Descanso en ti. Gracias porque tú eres mi guardador. En el nombre de Jesús lo declaramos y lo decretamos en este día. Amén. Aleluya. Así que comienza en este día tomando y poniendo en práctica esta promesa que papá te ha dado y te ha entregado en este día. Este es el día donde el Señor te provee sobrenaturalmente fuerzas, gozo, entendimiento para poder ir y hacer en su nombre, en su gracia, en el nombre de Jesús. Bendigo tu vida. Bendigo tu entrada, bendigo tu salida. Declaro que el ángel de Jehová te cuida. Declaro que el ángel de Jehová va delante de ti, a la derecha, al norte, al sur, al este, al oeste. Él es tu refugio, Él es tu amparo, en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Y te invito a que mañana te conectes con nosotros por estos medios. Te invito a que nos escríbenos un mensaje, déjanos saber, permítenos saber dónde te encuentras, desde dónde nos estás escuchando. Escríbenos un mensaje al 863. Este es el número de teléfono de nosotros. 863-602-2017. Permítenos saber desde dónde nos escuchas para saludarte, para enviarte un fuerte abrazo con tu nombre desde el país que te encuentras, la ciudad. 863-602-2017, perdón. Mañana nos encontramos por estos medios donde leímos, compartimos y reflexionamos en la palabra del Señor. Hasta mañana. Shalom.